LCBN zohtu le ngaitu nan zate nan kut in tlaih ṭhan hna. 2023 February ni 11 zanlei thawngchimnak nan ngei lai. A hmaisa bik ah kan chim dingmi cu Tansi peng ah sac ralkap le Pyusawṭhi hna rallam an sialnak ah kah an tong i minung pahnih an thi timi kong a si lai. Sagaing ramṭhen Tansi peng ah venhimnak lak pah in rallam a sialmi le duty a lami hna cu PDF phufonh nih an kah hna i minung pahnih an thih pinah minung tam ngaite an hliam kong PDF nih an chim theih a si. Tansi peng i ummi Mukhua khua i Bisawṭhi sakhan in Phattangkung khua lei ah a kalmi venhimnak lak i a chokmi a teci ralkap hna le Bisawṭhi hna cu February ni hra zan suimilam 10 le minute 10 hrawng ah khan PDF phufonh nih an kah hna i minung tam ngaite an hliam pinah minung pahnih an thi kong cu PDF nih an thanh theih a si. PDF chung in minung pakhat nih a chim dan cun zammui lakah SAC ralkap le Bisawṭhi hna cu minung 15 hrawng an i chok. Hi an i chawh lio ah hin kan kah hna i minung pahnih cu an thi colh. Mah cu pinah cun mine bomb kan puah hnawh hna i anmah zawn bak ah kan khen hna tiah a chim. Cu pinah zan a muih tuk cang caah khan ṭhaṭhi in kan hmu kho ti hna lo, an zapi in an zam dih tiah a chim theih a si. Cu kahdohnak i aa telmi hna cu Ṭansi peng i ummi chaklei Pakhatphah, Shwebu peng Battalion pariat, KPK le PLA PDF phufonh hna an si hna. Atu kan chim dingmi cu Makui ramṭhen ah ummi SAC vanlei ralkap sakhan pakhat cu PDF nih hriangman nan kah hna timi kong a si lai. Makui ramṭhen Makui khua ah ummi SAC vanlei thazaang umnak sakhan cu PDF phufonh nih hriamngan in an kah hna theih a si. An kahnak hi vanlawng lawng chiahnak si loin hriamnam pawl zong an chiahnak hmun pakhat Kapah sah 25 khan a si. Hi kahnak ah hin bomb lunga an kah i mah lunga chungah cun pathum cu sakhan chungah a tla tiah Makui ramṭhen i battalion pakhat rianngeitu nih a chim theih a si. An kah caan hi zan an kah caan hi February ni kua zan suimilam 11 in February ni hra zinglei suimilam pakhat tiang an kah hi a si. Atu bantukin SAC nih vanlei thazaang bawmhnak a hman bikmi vanlawng cun hriamnam pawl an chiahnak sakhan hi an kah tikah hin tlangcungmi le Sagaing ramṭhen, Makui ramṭhen le Chin ramkulh hna ahcun thazaang a bawm kho ding a zor deuh chinnak ding ah atu bantuk an tuah hi theih a si. Khuami pakhat nih a chim dan cun zan ah bomb puah thawng voithum kan theih. Cu mah bomb puah thawng cu SAC vanlei ralkap an umnak lei in kan theihmi a si. Cu i a thaizing ah cun Makui khua pawng i a ummi khua vialte ah SAC ralkap hna cu an thlah hna i chekhlatnak, mi cheknak an tuahter hna tiah khuami pakhat nih cun a chim theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in February ni kua zing suimilam pakhat le minute 21 ah khan SAC ralkap hriamnam le vanlawng an chiahnak hmun cu 90 mm in voihnih an kah ṭhan theih a si fawn. Cu pin i zinglei suimilam panga le minute 15 hrawng ah khan hriamngan in voikhat an kah ṭhan fawn. PDF lei rianngeitu pakhat nih a chim dan cun Kanmah cu thazaang minung 14 hrawng kan si. Pakah SAC ralkap vanlei khaan cu kan kah hi a si. Hi kan kah ahhin 90 mm pahnih kan kah. February ni kua zinglei suimilam pakhat le 21 ah hin voikhat kan kah hi a si. Cun zing ṭhiamṭhiam suimilam panga le minute 15 ah hin voikhat kan kah ṭhan fawn. A dihlak fonh ah hin voihnih kah a si. Kan kahmi tu cu ai hlat tuk caah hin fak in a khiang maw khiang lo tu cu fiang in kan chim kho lo tiah Makui ramṭhen i battalion pakhat rianngeitu nih cun a chim theih a si. Atu ka chim dingmi cu Mitche khua ah a ummi SAC ralhrang sakhan pakhat cu PDF phufonh nih luhhnawh in an va doh hna timi kong a si lai. Makui ramṭhen Pakhuku peng ah a ummi Mitche khua ah SAC sakhan pakhat cu PDF phufonh nih an va luhhnawh in an doh hna. Hi an doh hna lio ah SAC ralkap nih helicopter van thlah i sualnak ngei lomi khuami hna cu bomb a thlak hnawh hna tiah theih a si. Atu an dohmi SAC sakhan hi saṭil zuatkhalhnak lei ah rian a khimhmi hna sakhan pakhat an si. An doh hna caan hi February ni 11 zing suimilam paruk ah a si i PDF phufonh hna nih va luhhnawh in an va doh hna. Kaphnih kar ah i dohnak a fak. I doh caan hi suimilam pahnih hrawng a fak tiah theih a si. Cu hnu ahcun sac ralhrang i helicopter a van zuang i khuachung ah bom a thlak hna. Miche khua chungah cun bom a thlak hna i sac ralkap thazaang tampi zong Pakhuku lei in bawmchantu ah an van ra ve tiah theih a si. Bom a thlak ah hin khuami hna umnak, zei sul lomi hna umnak ahcun bom a thlak, sangkip ah bom a thlak, minung zeizah dah an i hliam, zeizah dah ai rawk timi cu fiang in theih a si rih lo. February ni 11 zing suimilam 9 le minute 20 hrawng ah helicopter nih bom van thlak hi a si tiah PDF nih an chim theih a si. Pakhuku in rallam van sialmi hna nih Miche khua i a pawngkam vialte cu an kulh dih tiah theih a si fawn. Khuami pakhat nih a chim dan cun SAC ralhrang hna nih Miche khua cungah bom an thlak. An duh paoh in bom an thlak a kan thlak hnawh. Zing suimilam 9 le minute 9 hrawng ah thlak ai ot hi si. Pehzul in a thlak thluahmah ko. A cheukhat sangmi le khuami hna cu a himnak ah an zaam hna. Sac ralkap le Bisawṭhi hna nih cun khua cu an kulh i a pawngkam khua hna zongah hmunhma an lak hna tiah khuami pakhat nih cun a chim theih a si. Atu kan chim dingmi cu Ṭanhsi ah a ummi Bisawṭhi sakhan cu PDF phufonh nih an lakpiak hna timi kong a si lai. Saikan ramṭhen Ṭanhsi peng Innkuka khua ah an chiahmi Bisawṭhi sakhan pakhat cu February ni 10 zan ah khan PDF phufonh hna nih an va luh hnawh i an va doh hna theih a si. Hi an doh hna ah hin sac ralkap minung paruk an thi i Pyusawṭhi minung pakua zong an thih ve theih a si. Zan suimilam 12 hrawngah Innkuka khua i ummi sac ralkap nih an chiahmi Pyusawṭhi sakhan cu luhhnawh in an va doh. Hi an doh ahhin suimilam pakhat fai a rau i cu hnu ahcun an sakhan cu an lak khawh kong Ṭansi Pakah nih an thanh theih a si. Rianngeitu pakhat nih a chim dan cun zan ah an sakhan cu kan luhhnawh hna. Hriamngan in kan kah hna. Hriamngan in kan kah hnu ah kan lut. Sac ralkap minung paruk an thi. Pyusawṭhi pawl minung pakua zong an ruak hmuh a si fawn. An sakhan cu kan lakpiak khawh hna tiah a chim theih a si. Atu Innkuka khua i an sakhan an lakpiak hna hi 2023 chung i thla hnih chungah a voihnihnak an lakpiak khawh hna hi a si kong zong theih a si i PDF phufonh lei in minung pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek kong zong Ṭansi Pakah nih cun an chim theih a si fawn. Hi kahdohnak ah phufonh hna cu Ṭansi PDF, LDF, hriamngan phu, Ṭansi Pakah PDF phufonh hna an si hna. Atu ka chim dingmi cu Jinṭhian sangpalawng a pilnak ah a tlaumi hna minung panga cu ticung kawlnak ngol ding in an thanh timi a si lai. Japan le South Korea nih an neihmi rili cung ah a kalmi Jinṭhian thilphur tilawng nganpi cu a pil hnu in minung panga a tlaumi hna cu atu tiang an kawl khawh hna lo caah ti cung in an ruak kawlnak cu an ngol lai kong Tokyo i a ummi Myanmar ambassador SAC kuttang nih a thanh theih a si. Hi ka zawn tilawng nganpi a pilnak ah hin Kawlram i minung pariat le China minung 15 an i tel i mah tilawng a pil caan hi January ni 25 ah khan a si. Cu chungah cun Kawlram minung pathum hna cu an hmuh hna i February ni 10 tiangah hin a dang Kawlram minung panga hna cu an tlau peng rih ko, an hmu kho rih hna lo tiah theih a si. Mah tilawng a pil ruangah hin miruak le a tlaumi hna cu ni 18 chung an kawl cang hna i cu an kawlnak hna ahcun nikhua caan a ṭhat lo ruang le an hmuh khawh ti hna lo ruangah thinphang in an um kong zong theih a si. Tilawng a pil lio ah hin nikhua caan a chia, cu pinah an kawl tik hna ah nun a khamnak angki te le bok tete lawng hmuh. Cucaah cun ruahchannak hi a tlawm ngaingai tiah rianngeitu pakhat nih a chim theih a si. An hmuhmi hna minung pathum chungah hin minung pahnih cu a thisa in an charmi hna a si i minung pakhat Kawlram mipa tu cu a nung i an lak khawh. Cun February ni 8 ah khan Kawlram ah an kuat tiah theih a si. Atu tiangah Kawlram mi minung panga telh in China minung pali hna cu an tlau peng rih ko, an hmu kho rih hna lo tiah theih a si i ti cung i kawlhawlnak cu ngol in van lei tu in kawlhawlnak an tuah lai kong an chim theih a si. Mah Kawlram mi he China mi he an tlau le an thih kong ah hin tilawng lei rian ngeitu hna nih zeihmanh thawngthanhnak an ngei lo tiah theih a si. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.